uva, kan ko ko pa, iman thei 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 ta ba tuni hi. Sopi te ho. Committee member ho an gel uva tuni hi. Inei igou ho, pura kipe u hen lang le. Pathen in eichepi tauvinte, eivetpi tauvinte. Hiche a pon, hiche um pon ti, tahsan ni a sung pon a, a pi lou ding an pon mai, Pathen pa nei. Hijong hi ka hi Pathen a chin ai, Satan a pon a hoi. Lam a hi, a hi. Ni chun, tuni nong Pathen tahsan lam hoi. Tunia ima uva, gari ho si hi. Au, mi theng te ma Pathen in, cha dinga eipe u ahi ta jeh in, i kipah soh kei, Pathen in thil loupi tah tah eibolpeh ta jeh in, chu i kipah tauvin ti bangin. Tunin tabang thil pha eipe ho jeh in Pathen thangvah in eiho kipah soh tauvin ahi. Hiche hi tuna i thil ima uva um ho jouse gari ho hi Pathen mangcha hen lang. Atol ho jong Pathen a nasoh pumin tol hen lang. Pathen in hiche gari ho toukhompi hen lang. Pathen standing a hung touvin lang. Nachate neipe ho hi Pakai in neilhakangpi uvin. Nalungsetna khut neipuipi uvin, neimankhompi uvin tin. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, khut thenga kahin lhan doh ahi. Loupina Pathen in chang hen lang. Tuhin, ipi hijongle, tabang thilpeh ho jeh a Pathen thangvahna le Pathen koma taona, ima din ding kati. Pakai Pathen. Ngailutna dimset Pathen nahi jeh in namin kathangvah uve. Keiho lhasam in lang hin lang le, Pakai Pathen, nang abukim ding Pathen chu. Nang nahi a, nanga Pakai le sunga hinkho kaman thei uva. Tunin honi ta jong kum thah kum 2024 kahin jot diu ahi ta jeh a. Lamkai hon ana gel uva. Kanei kagou ho. Tunia jong maicham a thilto, ijat a bang kahin to khom uva. Chuteng le Pakai Pathen, nang se lou hi ta hen lang iti jong na manga kahin jot ban uva. Kanei kagou ho, tunia. Kamang uva hung ding gari ho jouse hi Pakai Pathen. Nanga kona kachan na thilpeh u ahi, na thilpeh neipeh u ahi, ken hala le thil na thil kathangvah e. Tuni nikho hin hiche gari ho hi Pakai Pathen. Kaman thei lou le keiho dinga, kila man thei lou ahi thei u. Ahilou ahile ti kasukha uva jong leng bep jong ahi so ding ahi. Pakai kanei hi kachang ding kanei ngam pon ahi. Lungset tah in Lhagao in nangma standing a hung touvin lang. Gari kamang uva um ho jouse Pakai Pathen nalungset in kem in lang. Thilpha boldohna le nalungsetna jal a Pakai Pathen hiche kamanchah ho min. U le nao, ngailu ho toh Pakai Pathen, ilungto tah a hinkho kaman thei nau. Isun a itiu le, ipuitu uva hung pan a. Keiho dinga hiche kaman jeh uva insung lama jong naphattheibohna ahung theina dingin. Tuna kamang uva um gari ho jouse hi, neimankhompi, neimanchahpi uvin, neithupi uvin tin, nalungsetna khut thenga kahin lhan doh ahi. Pakai Pathen, ipi ham nabol thei pon. Ipi bol thei Pathen nang nong jeh a nangma katahsan a. Nanga kakipah a nang kasun ahi tahi. Nalungsetna khut a kahin pehdoh pai, lungset tah in nangin gimnam ten neisanpeh in lang. Kei lama Pakai Pathen nalunghina bang kahin phongdoh jong hijongle. Ngailu Pathen, hepi Pathen nahi e. Ti tunia. Kahetna kham kham le kaphon thei kham kham na kaphon thei. Nalungsetna nang neisanpeh a phatthei eibohpeh a. Tuna hiche gari nei ho jouse nang Pakai Pathen. Na angsunga nangma lhangaina maicham ahin sem uvin. Chu maicham ahin sem u hi Pakai Pathen. Amahon jong hiche maicham a kona hi gari ho nangma venpin achan theina ding le nangma koma hetna um theina dinga agari dungjui a maicham ahin sem u hi Pakai Pathen. Lungset tah in nang gimnam ten sanpeh in lang. Phattheibohpeh in lang. Hiche maicham a kona gari ho jouse lhalam lou beh a. Nalungsetna khut a natoh a, nachenkhompi a, napuipeh dingin, nalungsetna khut thenga kahin lhan doh nahi. Loupina jouse nahung changin, nathilpeh jeh a nangma kapoi a kathangvah nauhin, na anga phatthei eibohpeh eisanpeh diuvin. Hiche jouse na anga kipa thu seiyin thilpeh ho jong nangma sangin nahin peh a. Hiche a dinga chu thisan theng a hung lhun u. Eihuhhingpu Pakai Jesu Christa min thenga nakoma katao ahi. Amen. Maicham simna chu ichai tauvin. Tuin, tunia maicham hung kisem ho jouse hi minister pa dingin, vice chairman pa dingin, tante.